Алхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах, ва баӀд. Мархий бутт тӀебарх лаьцна, и мархий бутт дӀабаларх лаьцна дуьйцур ду вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: мархий бутт иза кхабар тӀаьхьа хуьлуш ду, и мархий бутт тӀехӀуттуш бу шина хӀуманца. Дуьххьарниг ШаӀбан бутт, цу мархий баттал хьалхара бутт, 30 де дузарца, 30 день дузарца. ТӀаккха пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Суму ли руъятихи ва афтиру ли руъятихи». Бутт гича марха а лаца, бутт гича марха а даста. «Фа ин гӀуббия Ӏалайкум, фа акмилу Ӏиддата ШаӀбана 30». Амма нагахь санна чан хӀоьттина, тӀаккха чан айелла, кхин муьлхха хӀума юкъа хӀоьттина бутт гуш бацахь, тӀаккха ШаӀбан бутт 30 де хьалдуза аьлла. ШолгӀа долу хӀума иза Рамадан баттахь, иза бутт гарца хуьлуш ду. Бутт гарца хуьлу иза, иза Ӏелим нахана юкъахь барт хилла хӀума ду иза. Бутт ца гахь, тӀаккха 30 де ШаӀбан хьалдуза. Нагахь санна бутт, масалан, 30-гӀа буьйсанна, ШаӀбан беттан 30-гӀа буьйсанна бутт гина бац-кх, тӀаккха 30 де хьалдузур ду. ХӀинца Ӏарбой, хӀинца вай къамарий, лунный календарь муха ю? Тахана, масалан, малх чу буьзий-кх. Вай буьйса лору, иза буьйсанна тӀаьхьа догӀуш де ду. Дийнна тӀехь буьйса ца лоруш. Масалан, 30-гӀа буьйса ю, эцу буьйсанна бутт ца гахь, 30-гӀа де а хуьлу кхана дерг. Буьйсанна бутт гахь, тӀаккха эцу беттан 29 де бен ца хилла. Иштта ду иза, цхьаболу нах ца кхета. ТӀаккха цара вай лелош йолу календарца, календарца дуста и денош. Иштта дуста дезаш дац уьш. Амма нагахь санна шеко ялахь, масалан, 30-гӀа буьйсанна ШаӀбан беттан бутт ца ги-кх, догӀа долуш, тӀаккха я мархаш хилар бахьана долуш, шеконе ду-кх и бутт кхетта те я ца кхетта те хууш дац-кх. Цу хьокъехь марха лоцур дуй, кхана Рамадан хила а мега-кх аьлла, ларлуш, я кхобур дац. Кхобур дац аьлла дукхах болу Ӏелим нах. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Ман сама ал-йавма аллази яшукку фихи, факъад Ӏаса Абал Къасим», аьлла. Шена чохь шеко хуьлуш долчу дийнан марха кхаьбнарг, иза Абул Къасимна, то есть пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилла аьлла. ТӀаккха и дукхах болу Ӏелимнехан мнение ю, делахь а Хьанбали мазхабехь иза кхабар дикох ду. Амма нагахь санна цунна и кхобуш хьадогӀуш Ӏадат хиллехь, шен марха, суннат марха лоцуш через день хуьлийла иза, я понедельник, четверг хуьлийла иза, иштта нисделлехь кхаба мегар ду цунна иза, шен суннат ду аьлла. ТӀаккха нагахь санна цхьамма тешалла ди-кх шена марха, шена бутт гина аьлла. Цо бутт гина аьлла, цо и тоьшалла дичи, цунна и тоьшалла юхатоьхна далахь. Цунна и тоьшалла юхатоьхнехь, хьаоьцур дац наха, цунна тоьшаллица марха кхобур дац. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Марха наха лоцучу хенахь ду, марха дастар наха достучу хенахь ду», аьлла. Цундела и хӀума лардийр ду. ТӀаккха мархий бутт тӀехӀоьттина, и бутт гина аьлла, цхьана стага тоьшалла дича, тешаме волуш волу, цхьана стага тешалла дой, иза кхачаме ду. Цунна цхьаммо дина долуш долу тоьшалла тӀеоьцуш ду. Ибн Ӏумара баха: нах хьаьвсира, бутт го я ца го. «فأخبرت رسول الله صلى الله عليه وسلم أني رأيت». Ас пайхамаре дийцира, суна бутт гира аьлла. «فصام», марха кхайбира пайхамар, «وأمر الناس بصيامه». Нахе омар дира марха лаца аьлла. Цундела цхьана стеган тоьшалла тӀеоьцуш ду марха лоцучу хенахь. Масалан, цхьана стагана гинехь бутт, и стаг тешаме валахь, фасикъ вацахь иза, бусулба а волуш, тӀехула сурт тешаме волуш и валахь, цунна тоьшалла тӀеоьцуш ду. Амма мархий бутт дӀабалар, цигахь цхьана стеган тоьшалла кхачам бац, цигахь ши стаг хила веза. Хьадисехь деана, тӀаккха: «فإن شهد شاهدان فصوموا وأفطروا», аьлла. Шимма тоьшалла дехьа, кхаба а кхаба, даста а даста аьлла. Жимма шен зӀенгахь гӀийлалла а йолуш деана ду хӀара хьадис. ХӀунда аьлча марха дастарра иза дукха нах шена тӀехь сутара хуьлуш хӀума ду иза. ТӀаккха цундела кхузахь ларвалар тӀех чӀогӀа тӀедоьжна ду. Цундела шинний бен я тоьшалла къобалдийр дац кхузахь. Нехан хьакъашкахьа шина тоьшалла къобалдеш ма ца хиллара. ТӀаккха, амма нагахь санна цхьана стагана гикх и бутт. Эцу хьолехьа цо марха достур дац, шена и гинехь. Масалан, суна 30-гӀа буьйсанна Рамадан гикх, бутт гикх суна. Суна цхьанна гинера аьлла. Сайна и гинашехьа, аса гуччахь марха достур дац. Ӏаишата аьлла, радияллаху Ӏанха, тӀаккха иштта Ӏумарера а деана, Абу ХӀурайратера а деана, иштта Ӏумарса а аьлла, шух ларлойла цхьаъ марха кхабар ШаӀбан беттехь, тӀаккха я дастарх Рамадан баттах. Я нахала хьалха а ма волийла иза, наха достучу хенахь марха а достийла цо аьлла. Амма цу стага гучахь а ца достуш и марха, къайлаха даста мегий тӀаккха аьлча. Ибн Таймияс бах: «المنفرد برؤية هلال شوال لا يفطر علانية باتفاق العلماء». Шена цхьанна и бутт гинехь, мархий бутт дӀабаьлла аьлла, цунна и бутт гинехь, схьакхетта беттас цунна гинехьа, шаввал бетта беттас цунна гинехь, цо марха достур дац гуччахь, то есть нахана хаа а хууш и даьстний, иза единогласный мнение ю. «إلا أن يكون له عذر يبيح الفطر كمرض وسفر». Кроме как шен кхидӀа долу марханаш ца лаца бакъо йолуш, иштта хӀума тӀеӀоттаделла цунна дацахь, цомгуш ву иза, я некъа ваьлла ву иза, иштта хьал дацахь. Амма къайлаха даста йиш ю цунна тӀаккха, шена и гина хилар бахьана долуш аьлчи, «أصحهما لا يفطر سرا وهو مذهب مالك وأحمد في المشهور في مذهبهما». ТӀаккха шиъ дош ду цигахь Ӏелимнех, шиъ дош ду, разногласие йолуш вопрос ду иза. ЧӀогӀа дерг иза къайлаха тӀехь достур дац цо. Иза Малик мазхаб ду, иштта Ахьмад мазхаб ду. Нагахь санна мархий бутт тӀехӀоьттина тоьшалла динехь шимма, тоьшалла дина, масалан, кхоччуш дуьззина тоьшалла ду-кх иза. И бахьана долуша, кхоччуш дуьззина тоьшаллица лаьцна долу марха, нагахь санна бутт ца гинехьа, 30 де шайн хьала а дуьззина марха, цул тӀаьхьа шаввал баттахь марха достур ду. 30 де дӀадаьллачул тӀаьхьа марха достур ду цара. Цхьамма тоьшалла дина хилла, масалан, цара и мархий бутт лаьцна хиллехь, тӀаккха хьалдузар ду цара шайн 30 де. Шайн нагахь санна и 30-гӀа буьйсанна бутт ца гахь. Цара эр дац, цхьамма дина тоьшалла дара иза, амма цо динера аьлла, Ӏа дезаш дацара бохуш хӀумаш лелор дац цара. ТӀаккха иштта хьал ду. Амма нагахь санна наха марха леци-кх, я бутт гина, я ШаӀбан беттан 30 де дузарца. Цул тӀаьхьа 28-гӀа дийнахьа бутт ги-кх. Цхьа де тӀекхобур ду цара. ХӀунда аьлча бутт, цуьнан уггара кӀезиг ду деноша 29 де хуьлуш ду. Лунный календарца 29 де хуьлу цуьнан, уггар кӀезиг 28 де ца хуьлу цуьнан. Цунах билгал долу цара хьалхе марха лацале цхьа де хьалха лаьцна хилар иза. Цундела и цхьа марха тӀекхобур ду цара боху. Нагахь санна стаг цхьана махкара кхечу махка ваханехь, тахана къаьстина вайн замангахьа кеманца, поездца, дукха сиха гена махка хьалха беттанашкахьа некъ бан беза, некъаш тахана цхьана сахьтехь, шина сахьтехь хададо-кх и некъаш. ТӀаккха эцу махка вахча иза, эцу махкахь нах, масалан, и Рамадан бутт тӀехь лаьцна-кх цара. ТӀаккха марха кхобур ду цо цаьрца. Нагахь санна цо 30 де дуьзина дацахь. 30 де цо дуьзина далахь-м, шен махкахь 30 де кхаба цо далахь, тӀаккха-м марха достур дац цо, хӀунда аьлча цо мархий бутт кхаьбна, цунна тӀехь дац и уже. Амма 29 кхаба а кхаьбна, 30-чохь цигахь гина, ца гина бохуш хьал долуш, хьо хьайн махкара хьавеана, эцу дегӀан махкахь волчу хенахь, царна и гина дацахь, цара 30 де дуьзуш далахь, дузар ду ахь цаьрца боху цо. Амма 30 де хьан дуьзна долуш, кхечу махка дӀавахча, цара марха дастаза хьуна карийча боху, тӀаккха марха кхобур дац ахь, хӀунда аьлча 30 де ахь кхаба ма кхаьбний. Амма айхьа иза кхобуш ца хилар нахана гучудоккхур дац ахь, хӀунда аьлча нахана цунах цхьа шеконаш ца хилийта, цхьа хӀуманаш ца хилийта. ТӀаккха иштта хьал ду. Нагахь санна чувоьллина волу стаг, цунна ца хаьа-кх, цхьаболу зуламхоша бусулба нах чу а боьхкий, царна бутт муьлха бу а ца олу специально мархий бутт тӀехӀоьттича. Иштта хьал далахь, цу стага хӀун дийр ду? Цу стага шен ницкъ ма-кхоччура и довза къахьоьгур ду, цо иштта дийр ду, цо иштта, примерно шен оццу хенахь чувоьллина ша иштта, иштта бохуш дӀай-схьай теллина, тӀаьхьакхиа хьожур ву-кх иза оцу мархий баттана. ТӀаьхьакхиа хьожур ву иза. Нагахь санна цу йийсархочо и марха кхабахь, и цо цунна моттар, цунна хетар, эцу мархий баттана цхьаьна да а дагӀахь, тӀаккха цунна марха кхочуш хилла, единогласный мнение ю иза. А нагахь санна цунна и марха леци-кх цо. ТӀаккха мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Примерно вай мархий бутт кхаьбна, ну, эцу тюрьма чохь волчу, набахти чохь волчу стагана цунна хаа ма ца хаьа, иза маца бу. Чувоьллина ца хоуьйту цунна, масалан. Ну, цо уже марханаш дӀадевллачул тӀаьхьа кхаьбна-кх и бутт. И мархий бутт бу моьттуш. Шена хетарца, хьажарца, ша тӀаьхьакхиарца. Иштта волчу стага юха кхаба безий мархий бутт, дӀабаьллачул тӀаьхьа цо и кхаьббалахь? Дукхах болу Ӏелам наха ца беза аьлла. Дукхах болу Ӏелам наха иза ца беза аьлла. Иза мархий буттах кхаьбна лорур бу цунна. Амма мархий бутт тӀебале цо кхаьбна хиллехь иза, мархий бутт тӀе а хӀоттале цо и кхаьбна хиллехь и бутт, тӀаккха и бутт юха кхаба беза цо, хӀунда аьлча мархий бутт бац цо кхаьбнарг. Мархий бутт кхаба и хан тӀехӀоьттина хир еза. Ахь ламаз тӀе а хӀоттале хан, ламаз хан тӀе а хӀоттале ахь ламаз дича, ламаз хьан лоруш ма ца хиллара, иштта хуьлу. Амма цунна мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, я ша мукъаваьлча, ца хиъна-кх цунна ша маца лаьцна сайн марха. Мархий баттахь лецира ца, хьалха лаьцна, тӀаьхьа лаьцна, я нийса-нийса делла шен иза. Ца хаьа-кх цунна, иштта хьолехь цхьаболу Ӏелам наха цунна и кхочуш хир ду аьлла. Цунна и билгал мел ца долу. Ламаз дича стага, масалан, марха хӀоьттина де ду, хан билгал ца йолуш цо и ламаз дича, шегара ижтихӀад дина, цо и ламаз дича, ламаз кхочуш ма хиллара, иштта марха а кхочуш хир ду аьлла цхьаболу Ӏелам наха. Нагахь санна цо марха лаьцнехь, цхьадолу денош цунна нисделла, цхьадолу денош хьалха хилла цунна. Иштта хьал далахь, тӀаккха тӀекхобур ду цо шен цхьадолу денош. Нагахь санна цхьадолу денош хьалха а хиллехь, цхьадолу денош тӀаьхьа а хиллехь, иза кхочуш хир ду, цунна тӀе хӀума а кхаба а ца деза аьлла. ТӀаккха мегар дац боху цо: لأهل أي بلد الصوم والإفطار اعتمادا على الحساب الفلكي. Мегар дац цхьанна а махкахь болчу нахана тӀе а тевжина, до астрономаш буй, царна тӀе а тевжина, марха даста. ТӀаккха хьисабул фалаки, цунах шариӀато, цунца доьхкина дац цхьа вай марха лацар я дастар. Юхара астрономи. ТӀаккха астрономический расчёт. ХӀокху дийнахь, оцу дийнахь хьакхета безаш бу малх, малх босса бутт. Эцу дийнахь хӀара хила дезаш ду бохуша, заранее мархий бутт тӀе а кхачале, дӀахуьтту цхьаболу нах. Иза единогласный мнение ю, иза мегаш ца хилар. Сахьабаший, табиӀинаший. ТӀаккха и мега аьллачара, цул тӀаьхьа баьхкинчара бен аьлла дац иза. Иза ижмаӀ хиллачул тӀаьхьа юкъадаьлла дош ду иза аьлла. Пайхамара: «صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته», боху. И бутт гича лаца марханаш, и бутт гича даста. Иштта хила дезаш ду и марха дастар. Марха дастар а ду, марха лацар а ду. Цхьаболу наха цхьа шо хьалха ду, расчёт ду и Ӏаш хуьлу. Иштта, шайхо бах, хӀора махкахь болчу нехан, церан хӀорана а шен-шен бутт хир бу бах цо. Марха лацар церан хӀорана а шен-шен махкахь бутт каре хьаьжжина хир ду аьлла. ШафиӀи мазхӀаб ду иза, хӀора мехкан шен-шен бутт кара ду аьлла. Иштта Ӏабдуллахь бин Ӏабдул-Ӏазиз Джибрин цу тӀехь ву. Керстанийн махкахь болуш болу нах, масалан, царна мегар ду боху, цу нагахь санна марказ ислами, цигахь хьовса а хьаьвсина цара, иштта бутт гина аьлчи, цуьнца лаца, эцна марха лаца а, даста а. ТӀаккха герга болуш болу мохк, масалан, Западехь я Европехь бусулба нах хьовсур бу шайна герга болуш болу мохкаца. Или поясаш царний цхьатерра нислуш долу, и бутт я схьакхеташ болу агӀонаш цхьаьна нислуш берш, цара а лаца мегар ду аьлла. ТӀаккха цхьаболу Ӏелам наха муьлхха махкахь бутт гичи, массарна а кхаба мегар ду аьлла и. Кхаба а мегар ду, даста а мегар ду. Иза хьалхе дуьйниг хьайогӀуш ихтилаф ю иза Ӏелам нахана юккъахь. Цундела цхьаболчара вукхарна цхьа инкарлонаш езаш, иштта хӀума дац иза. Иштта Ӏелам нахана юкъахь разногласие хилчи, вай цунах паргӀат хир ду, тӀаккха цхьаъ вукхунна навязывать дан гӀертар доцуш, шен махкахь лелош дерг, тӀаккха дукхахболчу наха дош дерг, лоцуш дерг лелош, иштта кхобур ду. ХӀора стеган иджтихӀад долуш хӀума ду, иза царна къаьстина цхьа определённый бусулбане цхьа хьаким волуш, тӀаккха хӀора махкахь эцу хӀуманаш довза а довзуш, цу хӀуманна тӀе а дожош, массанхьа цхьатерра дац иза, тайна къаьстина эцу хӀуманна тӀехь иза марха лоцуш, и достуш, и бутт гарна тӀехь, и марха лоцуш, и достуш, иза къахьоьгуш махкахь хуьлу иза, тӀаккха цу агӀор ша верриг иштта царна тӀе ориентироваться деш хуьлу. Кхидолу мехкашкахь а хуьлу, ну, дукха дац и мехкаш, хӀинца и бутт ларбеш, цхьа группа ара а йолий, хьовса а хьовсий, хӀума лардеш дукха меттигаш яц. ТӀаккха цхьаболчарна Маккан тӀе а товжий, доста марха лаца а лоцу иштта. Цхьаболчара шайн махкахь и ца гинехь, ца доста и марха я лаца а ца лоцу. ТӀаккха хӀоранна шен иджтихӀад ду, хӀоранна Ӏеламнехан дешнаш ду, хӀоранна шен далил а ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.